Ani mung Ramtha Rangkhol, tei James sao, rehabo, ang rehabo tongphuru James ano sao, ano buya hinwi. Haiphano borok ano bukha, latha bai bo bukha, tei masa hinkhe Motu Debbarma bini mung. Bo ano ruwa bai bukha, ani yak sabai ri rikha. Yang hinkhe borok sao ano buya hinwi. Acha, mung kangkhe Ramtha Rangkhol. O Jompui Rehab Center o tongnai. Sumit bai baksa bujaknai hinwi mani bono chobwi tonjaknai hinwi mani. Bo tabuk kaham hamya sana bagwi nai chwngno ringkha, hwnkhe chwng bini kok kisa khwnai naileno. Acha, tamo tamo wngkha nono, sabo bukha? Ano bunai to eko James masa tongo, tei Motu masa tongo, tei sabo bukha nono? Bad baki Jompui ni action party rok. Acha, si sini? Mung to saimaya, haiphano nukhe sininai. Acha. O James hwnkhe nono tang khe bukha? Latha bai bukha khichwlango. Tai borok borok bu? Tai khaklap rogo lathi rikha ta. Tai mukhango gusi rwo. Tai? Tai masa hinkhe Motu. Acha, James bumani kunu spot da wngkha nono, nini do tamo spot wngkha? Bo hinkhe tamo dukhu wngkha, thwi rok da sundurkha, na kunu phatikha, tamo wngkha bo bumani? Eko yathego dak tongo bo latha bai bumani. Buko phunukdi. Omo rogo. Oro. Acha, omo somsaka. Tai? Tai yango. Gana khe phunuk paila? Omo? Tai borok bu bo? Omo? Tai khichwlang rogo. Buko phunukla bo? Omo yang tei phunuk le? Omo, omo. Huring ani. Obo sabo bumani? Omo James bumani. Tai? Tei oro to James mang si buo, tei bad baki hinkhe action party rok buo ta ano. Action party hinkhe nono tam tam bukha, tam bai tam bai bukha? Latha bai bukha, tei lathi rikha. Boro boro dukhu mankha nini? Bokhorok kisa oro rogo sai tongo, phulio kisa misa. Tei bokhorok da phatikha? Phatiya. Bekereng rok bo baikha? Yak baikha. Yang bohok ni bekereng rok bo baikha? Oro to baiya kho, haiphano dukhu nangkha ta. O yak hinkhe nono sab swbai pura da cherem saka bai thangkha tamo? Omo haino baikha thangkha ta, ruwa bai buo, eko da Motu, bini mung Motu Debbarma. Motu Debbarma? Bo tam bai bu? Ruwa bai. Phung bwswk rwkha, koi bar? Dui bar rikha. Oro? Bahai khe bu? Omo hai khe bu. Nwng kwlaijak da? Hao kwlaijak? Rokoi tongo? Aphuru nono hai khe bu? Omo hai khe ta, omo hai khe bu ano. Hinkhe? Hinkhe ang hai khe block khai phuru yago nang thangkha ta. Oh. Dui bar bukha? Hinkhe ono bai thangkha? Omo tabuk pura yang twi chram sa baijak da? Oro, oro ta. Hai khe oro baijak bekereng. Oh, omo ta rapjak da? Mo do kholok maliya? Bithi bornaji phuljak? Bornaji phuljak. Miya phulo abo. Omo bagwi tongmo robonwi tong? Yang phunu phulle. Omo robonwi tongkha. Omo baijak ni X-ray rok to tong, X-ray report rok? Tongo. Tongo? Babu ni oro. Buko baiman, buko phunuk phaikhe de. Buko, buko. Bo jaga crack wng bo phunukla, crack wngmani bomo. Bahan simi da nosto wng, bekereng crack wngya da? Bekereng, bekereng. Bekereng crack wngkha kisa, baikha ta omo o jaga o. Full baiya, full crack wngya da? Half jora baikha ta. Half baikha? Pura full crack wngya na? Tei biyang side buko bomo? O half crack wngmani buko? O jaga o. Oro. Abo de. Mo right ni? Right ni X-ray? Omo left ni? Abo hingke tola ni. Ar, ar, ar lekha. Acha, buko amo no nuk yele. Bini se bi report hingke boro swi, buko bo jaga o. Aro tongo report. Omo tan prescription da bo? Bithi ni? Bithi ni. Acha, omo to bithi ni sim si hingka hingke. Omo ni, obo ni khe report buko? O X-ray ni report. Je baijak hinwi swijak. Oro no. Oro no. Buko bomo? Oro swijak tongo. Tamni swijak? Abo to pori manliya. O jaga hingka hingke nono baijak hinwi sao? Oro, oro, oro. Acha. Obo chwng to naina rwngliya, obo doctor rok se naina rwngsinai. Borok khe omo baijak hinwi sata ko. Bwswk jora twi. Non bo doctor sa baijak hwnwi ne? Doctor hospital, Teliamura Rural Hospital no. Government ni hospital? Government hospital. Chwng le buchiya khe hai ekdom phuli tongo. Too much swelling, that's why we have to take to hospital. And they said that go to X-ray, and after X-ray result, they said that, and today we supposed to go to hospital and make a bandage. But we did not make a bandage, bandage chwng khlaiya, asi Bonaji phrang kata. Aborokni bandage bai thwinglak. Aboni bagwi no chwng Bonaji phrangjak, Bonaji phrangkha, miya bo. Sagadi, nora dino tam gothnang bom hai puila? Puila to aro. Nor tangwi bujak? O, kharna nai bujak kata oro. Tangwi kharna nai a dino? Aro hinkhe borok chwngno bisingo chobwi tono kosto riwo. Tam khe kosto rw? Mai kosok rok chariwo. Te refectory rok khai riwo. Tam khlai? Refectory, dishwash, manwi rok ma huo ta. Ko chospen kotor rok, karai kotor rok mai ma huo. Ek mas saichung mai refectory khiklai rwo ta. Acha, manwi rok ma huo. Wngko dishwash rok ma khaite na? Hinkhe? Te tu bo buo bo. Bo buo, tangwi busa? Thapra riwo abo to tangwi riwo, abo saimaya tangwi bu. Borok bo saya. Harassment. Nongno ri rok da suru bo ma hai tamo? Manwi rok huruo. Tei tam tam khairw? Tei kunu khaya, amaino. Thik moti khlai maya khe kisa misa sasti rijak ta na? Aphuru consequence ma riwo ta. Tei tam ma khlai? Tei to kunu ma khaya, aswkno. Obo norok kosto wngjago? Piyang suma rok bo tam kosto wngna sa? Borok buo hinkhe kosto wngo ta, tei mai kosok rok chariwo. Tangwi? Tangwi to abo saimaya. Borok saya hinkhe. Hinkhe tam wnglaikha? Aboni pore hinkhe? Chwng planning khailaikha ta kharnani. Hinkhe kharlaikha. Tei manjakha, bujakha. Nwng khe bui khari thangbai, nwng tang khari maliya? Aro time o ongkhor maliya ta jalnani. A room o dorom narwkjakha na tam bom hai? Phataro, wall o kaphru. Sabai romjak? Because. Because bai pen o doromjak tam boro? Yathaigo. Yathai rom chongkhlai tongkha? Yok maliya kisa phano? Yok maliya. Hinkhe? Tei aboni pore bujakha romjagwi. Nwng already wasing wall o kaipaikha? Kapaikha. Hinkhe yakungo kwbagwi tongkha ta bo? Soklaikha? Soton kha ta bo. Ar pore non tei sabo rom phaikha? Tei action party rok phai romkha, bukha. Mar khe da bukha dino? Non khe tangwi hospital twlangliya? Abo saimaya, malik mana khaio. Action party rok hinkhe sao bono hospital twlang di hinwi. Tei James mana khaio, bono twlangya nangya hinwi sao. Hinkhe nwng yang romjak phuru khe non tei sam rom phaikha, because rom phaimani pore tei sam rom phaikha? Bo mung maya ayang action party rok rom phaikha ta. Sumit hinkhe ang kha aphuru? Sumit hinkhe office o bujak tongo aphuru. Nwng alda bo alda? Bo khe biyang thangwi romjak tongsa? Bo hinkhe rehab ni uklogo. Ang hinkhe Ang uklok tik kharo? Ang nwng kho phorki suda da khar? Amo haino suja o. Bono khe sabo rom narwkha sa? Mohin. Mohin boro romkha bono? Uklogo, center ni uklogo, wall o kaphru. Wall o kaphru tam bosgo rom narwkha, rio de rom narak, boro rom narak? Abo to ang nukliya. Hinkhe nono nogo kwlang thangkha saichung, office o, rehab center o ta? Bo room o norok agi tongma jaga room o da dai kwlang? Rehab bisingo no. Aphuru sab sab tongkho? Aphuru aat jon na hai amo hai rok tongkho aro. Aphuru mwrwknai sabo? Mwrwknai to borok no James, Bikos, Bipul, Nondo. Borok hospital thangya da? O hospital thangphuru to iko tongo. Bipul song tongo, Nondo song tongo. Borok hinkhe thangliya ta. Sumit no khe aro rehab center o tubui da bo naikhe bomo hai tamo? Gari bisingo bukha na abo hospital o, hospital ni phirok phuru. Rehab bisingo to buliya tei bono. Tubui paimani kun jaga phano buliya? Buliya. Aro no haino direct phaikha? Hwnkhe aphuru bo mogwi ma tongo hinwi mani thwi sosor ringjak, bujakha, tubui bo haino hai buphiru room o dai hinwi manle. Room o dai buphi. Chini room bisingo, rehab bisingo to buya, office o bukhana, abo to nukliya. Aphuru ang hinkhe bisingo ta, bo hinkhe phataro. Buma rok khwda khwna potom patam piti pata horo do bukhang khe khwnanai bile aro na? Khwda khwna kapma rok. Kapma rok to khwnaya, haiphano tungtang abo kisa misa khwnakha ta. Patap patap rok khwnaya, bel rok bai kheno bukha hamle. Patap patap amo hai tung tung amo hai khwnao ta. bumani nwng borok buma hai de ma tong? Omo hai no ma tongo aphuru. Hwnkhe tarpore hwnkha khe nong room o dai de rwphaikha bono? Dai rwphaikha bono. Aphuru bini chehara rok boma hai? Somjak ta. Thwi rok choroijak da? Thwi rok choroijak aphuru somjak. Tei aya aya sai tongo bisingo happhai phuru. Norok bithi da ma chakha sa? Ang ma chaya, painkiller one tablet abo simi ma chakha. Sao pai rw nono? James riwo. O nono kisa bubai pai hwnkha hwnkhe samani hamtwng hinwi charkha ta? Bono le sa charkha a Sumbit no? Bono hinkhe hospital o twlang thangkha. A dino koyek jon no bo simi ya, Sumbit no simi ya, tei koyek jon no da twijak nugo. A da twinai rok khe sabo? Ha? Da twinai hinkhe Sir Sumit. Tai? Tei bisingo ko tei kwrwi kha. Bo simi se da twinai first. Nwng drugs chai tongmani khe koi bosor balok kha? 6 bosor hai kaka. O rehab center o koi mas kai kha? 6 mas. 6 bosor chai tongkha na nwng? Nwng songdari da? Saichung single da nwng? Single no. Nini babu song bwsa? Nini tai kwkwi dara to tong? Eko bai tongo. Nini bai tongo? Kwkwi rok to tong? Kwkwi kwrwi. Nini bai simi dara to tong? Dara kwrwi, bai simi se, bai bai ang. O rehab center o nwng tang khe sogwi? Abo dol no contact khaiye hamnani bagwi thangkha ta oro. Tei thang. Nini ama babu song da tunwi rwi, nwng saichung da thang? Ang saichung thango willingly. O, muchungwi thangkha ta? Hamnani bagwi. Nwng tangwi hamna muchungkha, chawi se puila phuru khe tangwi cha, ta khe tangwi hamna muchungwi saichung thang? Abo hinkhe dol rok bai malaiwi nwng khikha ta enjoy excitement ni bagwi. Dol rok bai enjoyment khe. Na rehab center o saing saising se borting wi na? Nini logi tei sab thanga borting phuru? Kebo thangya. Nwng sabno contact khlai thang? Aro borok masa tongo ani dol. Bumung tamo? Chini parani no. Bo khar tang khe sogwi? Bo age no aro James bai dol hinkhe aro no tongo bo age ni simi. Oh, ar ma masa phi tai? Drug rok tei se charjak phi? Bithi rok chari o aro. Hamnani bagwi? Hwnkhe bo aro thang khe nwng bo hamna muchungwi thangkha tarwk tarwk? Bono nugwi ya, mane ang no sao bono call khai. Ano na phai di, ang hamna muchungkha hinwi. Oh. Tangwi hamna muchungkha nwng khe? Mane onek regret feel wngkha ta, te nogo bo family problem wng tongkha, hwnkhe hamna muchungkha ta. Para rogo kemno riphirik rok bo bukha nwngwi se kobor khai? Buya kho bo ta. Walai suklai nok rok lo bomai sasti rikha nwng? Walai kha ta rangni bagwi. Tam tam khlai kha nini ama babu songno? Bo tam tam khlai kha? Manwi rok nosto khlai o ta. Tam manwi? Uko fridge rok, uko cooker rok, tamo tamo o ma TV rok, uko mobile rok kwbangma nosto khlai kha. Ekdom jala pura nangsukha na? Rangni bagwi. Nang phaikhe di. Koita tam tam khaikha nini bwsa? O, cycle soita rok phalkha. Bike? Bike wngya, bicycle. Bicycle soita phalkha? O soita phalwi nwng tam khai? Drugs paio? Drugs paio. Acha. Tai tam tam nosto khaikha? Mobile char pasta phalkha. Erpore abo maliya, erpore o TV, TV ekdom grung grang khlaikha. Horpung grung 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 khlai. Aswk pura kobor baji tongkha ta na? Oh, bo ekdom o da twi nok bising thumai wngkha ta. Nono riri phrik darok twi? Da tannai hino. Ang khai o yang siring khai tongkha ta. Kharima tongo na? Aphuru ko nwng da twi phuru ko saijima? Saimaya. Pura kobor baji tongo na? O mobile rok bwswk khe phalwi rwbai khe nwng? 6000, 8000, 10,000 mai kha. Omo bai khe bebak na drug paisa bai kha? Nwng tam tam drug cha? Heroin, cocaine nwngo, tei tablet chao, pills chao omo. Jotono markhuk bomo? Heroin. Dam khe? Dam abono. Heroin bwswk? 100 kaisa ni. Botol thaisa? Chikon tete? Kon tete. Aboni pore hwnkhe? Aboni pore pills rok chakha. O heroin rok khe chamani khe koi ghonta rok tong nisa khlai? 1 ghonta mai feelings tongo. 6 bosor chai nwng obo khe aswk sasti khlainai. Tarpore khe bahai khe uansukna rwngkha nwng je ang hamna muchungkha, ang hamsinai. Ang obo khe tei jalari pusukliya, bahai khe uansukmung phaikha abo khe? Abo rok hwnkhe eko babu no sao chwng thwi phuru nono sabo nainai. Hwnkhe abono uansugwi dukhu nangwi hamnani uansukmung phaiwi thangkha ta. Nwng chai nwngwi se kobor khai tong khe bai khe a kok no khe nini bwkhao nangkha sa? Wana khalai ang ba. Buile buma bupha se thangwi twnwi ma rio, nwng le ang saing saing se hamsinai. Hwnwi buma buphani phwrwngmano bwkha dukhu nangjagwi se aro thang hwnkhe. Bahai khe uansukmung phaikha abo? Dukhu nangkha ta borokni kok khnaui, hinkhe aphuru uansukmung phaikha. Babu sao. Tam tam hinwi sakha? Chwng thwiphuru nono sabo nainai hinwi sakha hinkhe dukhu nangkha ta. Waisa nwng dukhu nangkhe thang paikha na? Khe hamna hwnwi thangma se, tabuk ma khe nwng tangwi atik se sak soil chongliya, bui bo khairiya bwla sa aro koyekta nukmani CCTV footage o. Nwng bo khairiya tongkhe chakha bwla sa bujak glak khamu. Chwng kharmani hinkhe to karon tongo, chwng belai kosto manjakha, borok teibo buo hinkhe kharkha ta. Tei mai kosok rok chario hinkhe sab tongna muchungnai. Hamna hwnwi thang phano aro teibo se kosto mani site na? Teisa aram khe tongkhe hamkhamu na? Aram kisa bo kosto rikhe bo wngo, hai phano mai kosok rok chario hinkhe wngliya. Kosto rok phano nwng kusung jakya, o mai rok hamya charwjak khe nwng bwkha dukhu nangjak ta na? Jolimung phaio. Chwng le Somo mangso borok horo borok. 2 kilo, 3 kilo rok. Chwng ya mangso chanai hinwi. O, mangso borok hono bono? He, bono mane suru bo simang ya bebak chanani. Mo masa? Nin babu song mangso rohormani masa ya? Machaya. Sabno pai rohor nungkhe? Orono pai rohorkha bwle. Norok kwrwi waisa twlangkha bwle. Oh, nuk. O, bip set rohorkha. O musuk bahan. Koibar, koibar, koibar rohorkha? Erpore abo kaisa rohorkha 2 kilo, erpore oi Mangso 2 keji. Mangso 2 keji. 2 keji samni yak rohor. Borokno songnai. Samni yak rohor. Borokni loge tei masa tongo. Bike bai. Bono rohoro. Hingke tei tam tam rok tok bahan rok rohorkha? Tok bahan. Tei tam rohorkha? Tok bahan rok, biscuit rok, muri rok, mane sudu ekjon khawana ligana. Bebak chathwk hinoi, bo saisong chamaya wngnai bwle. Aboni bagwi no kabang kabang rohoro ta. Bo mande man chwng saimaya. Packet, packet. Mada masa? Machakha waisa phuru abo. Musuk bahan rok mo masa? Musuk bahan waisa machakha abo. Ate noro chamung le boma hai tai. Mangso rok mo masa? Masa waisa phano? Mangso tok bahan simi. Wak bahan machaya. Nwng aro 6 mas tongmani koibar machakha wak bahan? Waisa phano machaya kho. Bo sa birthday tam dino amtwi rok khai phuru masa hwnwi sa bwla sa? Khaya borok. Birthday khai kho waisa phano ang aro tongmani. Kuno season phano machaya na? Tok bahan khe koita masa? Tok bahan simi machao. Tin piece omo aswk chikon chikon te. Sapta wai bwswk? Ekbar. Nwng tabuk khe drug rok, use rok, je kunu nisa khaina da muchung kho? Tabuk to muchung ya kho. Muchung ya. Ulo cha phina kuda? Bwkha phirok kha? Joto borokno yapri kaisilo hai phano teisa phirogwi bwkha phirogwi phai phimano obo se belai khe kaham hai se. Jotono yapri kaisilo bele. Bobo obo haino chwng si tangwi siya siya cha cha hinwi hino kintu borok jotono bul khlaio. Tabuk hwnkha khe kisa phano chana muchung tak tam tam use khai tong kheno. Kunu khali. Biri rok mano ma ma nung kho. Amo rok nungo biri rok phlai rok hinkhe nungo. Nwng aro biri da nwng? Ma nungo. Tabule no nung tong kho? Nungo. Biri simi yakhar maya kho? Biri khe tang yakhar maya wng? Loi wngkha heavy wngkha abo hinkhe. Obo yakhar de mano? Try khai khe to mano. Khaina da try de khaisa? Na biri ba tangma tong hwn nwng tongo. Khaika try khaika. Ramthar no bujago hwnwi a rehab center o norok bai khe khobor mankha, norok no da call khai sa na bomo hai tamo bomo hai? Call khlaiya, chwngno call khlaiya borok uko chwng news naiwi se nukha ta nugwi. Khobor nai se nini bwsano bujago hwnwi sai mano na? Abo se kaham kwrwng no tongo sao. Tai bini bai no rohorkha 2 din. O bujak. Sabo khobor puila nugra kha nini bwsa bujakmani? Ang no nukha, ani bai nukha uko, Goa tongnai rok ano phone khlai kha Jompui Jola. Goa o? Goa. Hai Goa? Oh. Jompui Jola ni aro phone thang kha ta, phone thangwi taisa bo ano call khlai phi kha. Oh. Erpore ang news naiwi nukha. Aro mohai kotona wngwi ang sai mankha. Erpore ang noko phaiwi. Bo channel nukha sa? Laibuma TV, oh, Laibuma News channel o. Khe ba ani ro sibole sa na? Oh, oh. Koita somoi nukha norok khe? 10ta somoi nukha ta. Phungni? Acha, khe nukha hwnkhe tam khaikha norok? Nukha hwnkhe ang khe erpore bini buphano ang phaiwi sakha ta. Ramthar mai mai wngkha, aro gotona wngkha, thwi se thwi khana hinwi wansok kha ta ang. O chwrai thwi khana. Ang wansok kha ta bono sawi, erpore Norok khe bujagwi thwikha na hinwi uansuk tongkha na? Kada kaplaikha? Kabwi pailaikha? Bupha bo kapkha kisa, ang bo kapkha, erpore walaiwi sulai tamo tamo khlai gari phaiwi erpore thangkha ta chwng. Koita thangkha norok? Oro, oroni thang 12ta rok kakha na, oroni thangmani aro sogwi, erpore aro sokmani 2ta 3ta rok kakha na. Lama rok ba hamya bele, erpore hachal ba hachal bele. Erpore thangwi borokno sakha, Ramthar bahai tongkha sawi uko aro hapkha swngwi kaham kwrwngno tongo sao. Ma malai rikha nongno? Loge loge malai riya, uma rang se sano rang. Rang bwswk ma rikha? 21,500 rikha ta rang. Bo bai malaina bagwi? A rang khe tamo agi charma khanmani da? Age uko pending tongo sao, erpore age bo rang rijak chwng. Age aro thangphuru 10,000 rikha. Norok khe mas mas da rang rwi tong, naikhe wasin ek mut khe rwo? Mas ni ekbar bo riwo, 3 mas ni riwo thik kwrwi. Hwnkhe norokno o 21,000 hwnkha khe agi norok nini bwsano charwi tonmani, khanwi tonmani abo bagwi da? Bon borok nakha na tamo? He, borok nakha bolte mane abo kono komya waisa medical ni bepar tama hin 3,000 abo bo juk khlai kha, chwng kichu saya, tamoni bagwi abo le bising jemni hok bono twlangnai ta. Mane, the system je beating is that they may beat somehow, but the system of beating is attempt to murder. That's why we file a case and no information. Chwngno information riya, phone khlai bo phone tisaya, thangwi kuno inform khlaiya. Norok khobor nukmani pore norok call khaikha na bongno? Call tisaya? He. 2 din, 2 din khlaikha tisaya. James ni mungwi case rikha na norok? Center ni abo case rikha. Tani bo case rikha, if they should be interested in social service. Omo hai center jang khulok hwnkhe, nini social service ni interested wngna nang bwle. Boino nani nono rimani abo hamya borok se. Kaham borok nono rija. O kaham wngnani, to bring back to normal life. Acha, kaham wngna bagwi se bono ri to na? Rikha. Emne le borok hamjano. Wngkhai, omo hai je abo khlaikha wngkhai, abo attempt to murder hai se buo. Omo hai bumano, kisa khlai mano. Kintu jebabe bumani omo hai le, kintu kuno niyom kwrwi. School phan wngthung, jesba wngthung, bumaya boino. Phatsa guardian no sadi, omo hai, omo hai. Noile eta out kori dimu. Wngkhai yang ni out khlai rinai, nini cherai no. Omo hai tongo, aswk phai nadi. Omo hai bo sathung. Chwng raji tongo. Guardian no information rina nang ta? Ha, rina nang. Borok ni itsa wngya bwlwi. Borok se abo kharkai ekdom itsa motok tonnai. Chwng se fees rinai, monthly 7,000, 6,000, ja pare chwng rio. O 21,000 namani obo do bo bai malaina bagwi o 21,000 naya na bole agi chama nungma rok ta na? Age chama nungma rok, kintu obo belai wngkha kisa ani hisab ta. Acha, acha. Bono chikitsa khlainani bo kichu kwrwi. Yang abo hospital twlangna nango. Kintu fake news samani oboni bagwi se chwng chaya wngo. Fake news wngkha bo, bono buya hino. Erpor information riya 2 nombor. 3 nombor kaham khai chariya. Erpor 4 nombor wngkha emon je harassment nok bising tama tama khlaiyo. Oboni bagwi chwng case rikha. Abo se. Khe tabo koibar norok koibar bo bai malaina bagwi koibar ma sakha? Waisa thangphuru da puila o da malai rikha? Thang se thangya, thangwi kintu o cherai no rohor kha tai masa, oi tar, ya, bini dada no. Accident ni pore? Accident khna oi loge loge rohor kha. News manwi. Norok thangraya ko? He, ang chwng thangya. 2 din bo thangkha, guri oi thangkha, he, thangdi, buo hino, buya hino saka. Mane borok accident wngmani pore se duibar rohor kha na? He, ma malaya? He, mane o photo naidi, amai saka phunugo, bo thui se tong bwlwi, bo kichu wngya, amai satero, amai borok ta. Sawi phirok rohor ta? Phirok rohoro. A thanai rok sabo? Chwng bo, ya, abo thangnai wngkhai o Resop. Resop bai? Resop Rangkhol, bo saisok. Resop Rangkhol waini thangkha? Wainwi thangkha. O ani bike baino. Bike yo thok dawi. Bono rohor kha ta. Hwnkhe two time bo thangmani pore? Two time thangmani pore chwng bisas khlai chwng thangkha. Ekbar rang bebosta khlai. Bo khe mama wngkha malai rijak ya ta? He. Oi CC camera oi simi phunuk rohorjak ta. O thui tongo hino. Yang khai o derajak kono bithi chaya. Oro baijak. Acha norok gothona kotor khwnai tongoi norok buma buphang khe tangwi thangya? prothom information, mane borok se, ha, kichu wngya bo hinwi o bini dada no sajak. Khobor rogo do norok nuk tongo, Ramthar hai khe bujago, hai bujago hinwi khwnai tongo, norok khe thang thangya. Abo o news o nugwi se thangkha ulo. Mane ulo yang sakha borok kwnwi. Saboni bini bumung abo ya mar khe bunai abo bo sakha. Ang masa tongo, Telimurani tongo, Ramthar Rangkhol sawi kaham khai khobor mankha. Erpor thangkha chwng. News nai ta. Er age to amra kaham khai khobor maya. Jat bini bumung sajak Telimurani tongo masa hinoi, bobo bukha hinoi. Erpor proman mankha, erpor se thangkha. Age proman maya. Hwnkhe norok thangwi nai log logi da ma malaikha? Loge loge bo rang sanai tongta. Rang rwmani pore. Ha. Chwngle decision nakha oro tong glak hinoi. Jemni hogi tari bair koira loi jamu. Omai. Rang rwmani pore de malai rw? Hwnkhe rang rwbai pai hwnkhe malai khe hwnkhe norok twi phaikha? Tei kun bathak buliya? Ehe. Nini bwsana ar taisa rwi phina kuda? Ehe. Yang da riya. Riya. Oron tonsinai? Oron tonsinai ba je kono onno jaga tonnai ta, tonnan jodi nangkha wngkhai bini character naiwi bahai tong bini character naiwi. Hwnkhe norok bono twlangwi de case rwui thana o? Bono twlangya sini rwkha? Bolo twlangya. Direct ang Jompui iya thangkha. Karon khobor kaham khe khobor mankha bono buo hino. Erpor information riyani bagwi. Norok puila thana o da case rwgra, nakhe bo bai da malaigra? Prothom case rikha. Case rikha mane phone khlai tisaya, wainwi waitham gurikha. Malai riya ta. Malai riya. Somoi abo malik se kwrwi. Hwnkhe bahai malai rwnai. Ebo aro tongnai bo tai masa kwrwi kha. Biyang jani tai aro center o kwrwi kha. Bo manager hai tongo, bono nukliya. Bono phone khlai kha, "O yang se tongo Manik Bazar dige." Oboni bagwi bejal wngkha. Acha, khe da sakar di. Norok tak tam khlainai? Kunu wansuk jorok tong? Hwnkhe norok tabuk tamo nai je borok obo hai o incident no romwi? Abo center bondo wngthung, omo hai jodi center tong khai, mane omo hai le kuno mane social service borokni bwkhak bising kwrwi. Jara interested person nango kintu buino nainani. Borokni interested se kwrwi wngkha, abo bondo wngthung borokni center. Kaham khai khlai thung. Abo bondo wngthung, erpore borokno sasti rithung. Bo mai sasti nai? As per sabo sabo bu, borokni bumung o James, erpore onno bumung le ang saimaya, borokni bumung le ang siya, maya ta. Je bunai rokno sasti wngthung. As per law of the land, as per law of the land, borok sasti wngthung. Ang phan bul khlai khai, ano bo bunai bwle, ano bichar khlainai. Borok bo omo hai bichar wngthung. I am not blaming to any person as per rule, because due to these activities, their activities, they have to get it, the price of their action and for attempt to murder. Bule bumano, omo hai le de bu boino. He? Omo hai bai tai ba sabo, o mokol kwchak ekdom thwina se naikha. He? So very seriously and attempt to murder this, the person who try to like to open the center. It is a very good thing because some people's, many of our children are spoiling again and again, but they should know it. They should have a field also for playground also. They should have compound. The person who open like the center. Sometimes they have to play, sometimes they have to take fresh air, and they have to play indoor games or something. But their center is like a jail, like a jail. They lock up and they cannot come out. And if whenever they speak something, they could not express also. They cannot report. That's why we don't know it. What is happening, we don't know. And because if they report, then if they say something, that they will get beating. So, Norok saman mote hwnkhe, obo hai rok tono khe, obo hai rok bo thwngjaknai, thwngjaknai rok nango hwnwi hwnkha khe, abo hai rok jodi ni khlai rwkhe khari thangbai khe thwngna thang phuru. Abo kaisa bejal tong khe. Bejal. Hwnkhe bongni obo tabuk jail hai khe chobwi tonmani da chakhuk, naikhe o thwngjaknai, thwngjaknai. Mane obo hai nwngjaknai, chajaknai rok do, nwngjak chajak borok rok no field o tongkha khe do borok khari thangnai. Borokni compound tongna nango. Maje moddhe abo ro rohoroi. Time to time they have to keep inside. Nok bising tondi. Tei somoi adha ghonta rok phatar bo kisa torni. Er pore amo hai ta, mane devotion rok khlai thung. Gan tan rok. Kisa open space nang ble. Borokni kuno open space kwrwi, compound kwrwi ta. Compound ba wall tongna nangnai. Omo hai tongkhai kintu successful wngnai ta. Hwnkhe tei kaisa omo hai rok rehab center omo hai je norok samani mote. Obo hai rok tei onyo jaga rogo tei tong. Hwnkhe tangwi seya. Oro tangwi tonwi ton. Oro ni sei bo onyo jaga twlang man bla. Chwng siya. Emon ang khnamani wngkha yang Khowai side o tongo kaisa. Omo hai Ampura side o. Omo hai borok khela dula rok khlaio, compound tongo. Oro tam twlangya? Oro twlangya. Bo niji thangkha oro wngkha. Niji thangkha yang. Wngkha chwng saimaliya. Bono sero tukha ulo. Ulo sai mankha. Acha. Omo se swkang gothana dang kha jaga o? Norok do puila? Chwngno puila oro. 6 mas o omo puila gothana na? Omo sai swkang do kaham no na? Kaham no aphuru to. Chwng le FIR khlaijak 12 tarikh o. Kintu tamani bagwi Jompui 12 tarikh o FIR khai khe tini hwnkha hwnkhe 4 din kai tongkha. 4 din wngkha, kuno action naiya borok. Borok sao nai thangkha kuno wngya bwle. Kharnai borok da bai se kharkha. O bai sao. O bai sao. Da bai se kharkha hinwi. Erpore ani cherai no sao borok, borok sao, "Ei tomar chele to eta kuno marse na bole." O bai sajak ta. Bono buya hinwi. Oboni bagwi ang, oboni bagwi medical certificate rijak. Bukha bwle. Bono ulo twlangwi phunukha kintu. Phunuk phano siring kichu khlaiya. They did not take any action. So, nwng tak tam khlainai, police jodi sai wngya khe tamo court o thanai, district court tam pod court o thanai. Abo action naiya wngkha, abo onno bebosta khlaina nangnai ta, court thangna nangnai ta. Onyo jaga case rwnai? Thana o wngya khe onyo jaga barnai? Onyo jaga, wngkha affidavit khlai rinai, dorkar nangkha. Duita. Na, jodi, if there is no any action, we shall do with filing affidavit. Acha. In the koi din norok jora nanai? Abole dakti dakti no chwng khlainai bebosta. Jora kok sanai? Jora kok sanai. Thik ase. Hwnkhe drug le nwng samro man? Town o tongphuru masa wansani oro mano dol ta. Nwng town o bara tongphuru bwsao na? Acha. Abono si sini? Takpo phalkhuna bo? Abo to saimaya tabuk to kok salia balok hwnkhe. Phone number to tong nini ro? Kwrwi kha. Borok phone rok twiya da? Bo da? Bo twiyo, phone to twiyo. Mane phone number rok riya da? Rio, ani oro kwrwi kha ta, delete wng thang pha. Collect khai de mano kha tak bono? Khai mano. Number collect khai mano na? O phalnani che? Thik ase. Number collect khai ano rohor di. Hwnkhe tei kaisa tei samro samro pai? Tei wansa rokni oro mang se paio. Tiprasa rok phalnani che tong? Tongo. Yang phai phalphaini che tong? Kwrwi. Town o mang. Norok thangma paio? Town bo jaga thangwi pai? Bo haiko Bortala aro rogo. Tei Nondonogor. O jaga o thangwi. Phone khlai thang ta na? Acha. Hwnkhe tabuk phone khlai thangkhe malainai ta na? Hwnkhe chwng abo chesta khainai yang rogo phaile norok kaisa jaga rok phone tunui der phai chwng mal sodong toka phaikhe yang ono. Omo hai to ri phai. Yang area phalnai tong nong area o? Kwrwi. Nong kisa para sairigdi pura o para. Omo chini para to NKR para, Rangamura, chini Rangkhol Bazar ni mung ta. NK para? NKR para. NKR para. Rangamura. Elakar hwnkha khe? Elaka hwnkhe area? Area Sordu Korkori. Sordu Korkori. ADC village. Teliamura. Teliamura RD block. Teliamura. O jagani bumung kha NKR para, Teliamura, o Ramtharsongni nok, mo Rangkhol Mura hinwi bo sinijago. Hwnkhe o gothana pura khwnamani pore norok tamo buchikha, tamo uansuk, norok yang bo gothana khwna khwna ayang James songni bo borok kok samani khwna khwna. Pura gothana norok khwnamani pore norok bomo hai uansuk abo khe siningthwng tini bwlai sinai jotono hambai.